Jel moguće da toliko streamaš ovo ono, a nemaš para da splatiš bolji internet? Nemoj to pisat, buraz, ono, nije problem platit, hvala Bog, pa nije problem, eto sad plat, ono, ali nema šta plat, brate moj, nema bolje opcije, jebote. Možeš ono se nap nogom u guzicu i moliš se da bude dobro, ali znaš, sad me malo iznerviralo, ajde da je to danas samo. Ne bi ja ništa rekao, ali problem je, Dve godine. problem je što ja jebote, od kad znam za internet, me jebe internet i najveći problem od svega je što sad već 5 dana meni svaki live puca. Već 5 dana. Znači svaki live u zadnjih 5-6 dana mi je pukao. To mi ide malo na kurac sad, znaš. To je loša spika skroz. Ali ono, nemaš šta jevi ga, ono, znaš, šta radiš? Neko meni kaže, naš ono, ja da imam takih problema, ja polomio sve u kući. Žalosno je što sam se ja na to navikao, naš, i ono, šta ja znam, ne od toga ništa što ću ja sad tu nazvat njih, jebat se redom, polupat kompjuter ovdje, stolcu, odgrit zubima, kad ne od toga ništa. Nekako ono, naučio sam, naš, se iskontrolirat u takvoj situaciji, ono, kažeš, jebi ga, dobro, Fakat, idemo opet probat, fakat, eto. čas kad se naučio. Nauči mene. Jevi ga šta radiš, mada nije ni to dobro, naš bit ono toliko dobar buraz, jer kad si dobar ljudi te sam tako karaju buraz, sad pričam tako ono za te neke firme i to. Treba jebat sve i čao. Ja sam god pričao, on kaže, brate, ja sam nazvao tam. Kad sam se ja dreknuo, sutra mi odmah bio popravljen internet. A nemam ja buraz, znaš, ono, nisi taj lik da ja njih nazovem sad da se krenem derat na neku